Na thu cu ka ke hrangah mei-inn a si ih ka lamzin hrangah tleunak a si. Nehemiah a tumpi 2, a fate 4nak le 5nak. Siangpahrang bawipa cun, "Ziang tuah so na duh?" tiah i sut. Cutikah van ih Pathian hnenah thla ka cam hnuah, siangpahrang hnenah cun, "Maw siangpahrang bawipa, ka parah na lung a awi ih ka lo dilmi i pek ding a si ahcun, Judah ram ka pupa pawl an rak phum awknak khuapi ah i thlah hram aw. Cuih khuapi dinsal ka duh a si," tiah ka ti. Nehemiah hnenah, "Siangpahrang nih ziang tuahsak na duh?" tiah a sut tikah, Nehemiah nih siangpahrang bawipa hnenih a duhmi, a ṭulmi a sim hlanah van ih Pathian hnenah thla a cam. Sim duhmi cu a nunnak a ap, a ṭul a sammi ziangkim kha Pathian thu a ron hnuah siangpahrang, lei siangpahrang thunei emem a si ve ko nain Pathian hnenih thu a sim, Pathian ton an pawl hnuah siangpahrang hnenah a duhmi cu a sim le. Nitin kan nunnak ah kan ton tehmi lungawinak, harsatnak, mi thawn kan pehtlaihnak ziangkim hi direct in kan sim, kan phuan, kan tuah tuan hlanah hin, "Bawipa, hi ka tuah dingmi hi na duh maw? A ṭha maw?" Pathian ah thu ron hmaisa ta in Thlarau Thianghlim ih fial vekin, Thlarau Thianghlim ih hlamhruai vekin nitin nun thiam hi a thupi nasa. Kan tuah tuan dingmi hi cu thil ṭha zet a si ko na cingin, Pathian hi thil ṭha tuah suak dingah, hi thil ṭha tlamtling tak ih cang suak dingah na duhmi a si maw? Kan kekar nangmah in lam in hruai aw, na duh vek siseh, tiah Pathian hnenah ap cingcing, Pathian hnenah kan thuhla hi thlengter hmaisa cingcing hi zumtu nun ṭhansonak le hlawhtlinnak pakhat a si ve.